Jangan lupa like, share, and subscribe video. Nyang bahwa ulama-ulama di Aceh mantong sangat geupeurhatikan keupada muslimin Aceh, sangat-sangat geupeurhatikan bagi untuk menyelamatkan akan pengamalan ubudiyah dan pengamalan akidah terhadap masyarakat muslimin Aceh. Berarti ulama Aceh adalah dengan keadaan sapat nyang rupa muzakarah baik di tempat nyoe atau di tempat-tempat yang lain, yang bahwa ulama Aceh nyoe memang mantong sangat, sangat, sangat geujaga untuk, ya, ketahanan akan akidah ureuëng Aceh dan amalan-amalan ubudiyah bagi ureuëng Aceh. Maka inilah adalah suatu makna yang menurut ulôn tuan, di ateueh meusapat geutanyoe baik bak teumpat nyoe atau di tempat-tempat yang lain, yang bahwa oleh geutanyoe nyoe mantong talaksanakan sebagaimana yang neupeusan dan yang neuamanahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada geutanyoe. Oleh geutanyoe sama-sama ka lheueh takalon hadis, sama-sama ka lheueh takalon ayat Quran, nyang bah salah satu daripada hadis yang neupeugah lé Rasulullah kepada geutanyoe, "Ballighu anni walau ayah." Sampaikanlah akan sesuatu sepanjang kamu ketahui, sekalipun sepatah kata daripada aku kepada saudara-saudara kamu sekalian. Ha, maka dalam hal nyoe, dengan keadaan nyang laén rupa, ka meusapat geutanyoe di sinoe, berarti geutanyoe mantonglah untuk tajaga akan masyarakat kaum muslimin sebagaimana yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian daripada nyan, mohon ulôn tuan kepada seluruh kaum muslimin, demikianlah, demikianlah perhatian kamoe kepada masyarakat kaum muslimin di Aceh, inong dan agam. Maka oleh kamoe ulama, kamoe peusan dan kamoe harap kepada masyarakat kaum muslimin inong dan agam, apabila ada pihak-pihak yang hendak memisahkan akan masyarakat kaum muslimin Aceh dengan ulama, nyan beuneuteupeu racun bagi droeneuh. Nyoe peusan. Nyoe peusan. Peusan daripada ulôn tuan. Cobalah perhatikan kepada makna meusapat kamoe-kamoe nyoe. Apakah di kamoe hana meupeuduli kepada droeneuh? Sangat kamoe peuduli kepada droeneuh. Tapi beuneuteupeu ada pihak-pihak di Aceh yang ingin untuk memisahkan droeneuh dengan kamoe ulama-ulama. Tapi bila na nyang laén rupa, nyang beuneuteupeu nyan peunyakét racun bagi droeneuh. Apabila teuma masyarakat nyoe kamoe pisah ngon ulama, adalah nyang poh ureuëng Aceh, nyang poh ulama adalah ureuëng Aceh sendiri. Hana patéh singoh neu teuma. Demikian sebagai pesan dan amanah daripada ulôn tuan kepada masyarakat kaum muslimin di Aceh. Demikianlah.